diɣenni ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, ad d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-s, ad t-irḥem Rebbi. Ad d-nini kan d yiwen iɛedda s numéro 4 n la JSK, nḥemmel-it, la génération-inu, donc netta, Ɛibud, Meɣrisi, rnu wihin, rnu wihin, Baris, Dali Racid, d imyuraren vraiment, akken qqaren légendaire. Ismawen-nsen ad d-qqimen, yiwen am Dali Racid, ad d-iqqim, Baris, Ḥanaci, Serbaḥ, c'est vraiment, c'est des joueurs exceptionnels. Ula d Ḥanaci yella c'est un joueur exceptionnel, c'est un numéro 4, nessen-it vraiment i la défense, yettɛassa mliḥ, ixeddem ccɣel mliḥ. Umbeɛd yeqqel d imḍebber, asmi yeqqel d imḍebber diɣenni, iɛawen tarbaɛt s waṭas. Aɛiwen-ines ameqqran, ameqqran, teslam a Sidi Nurdin d acu i d-yenna, yessaweḍ d netta i yellan derrière l'idée n unnar-akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, yettwabnan acḥal n lesnin-agi, 2006 i tebdan, 2006 normalement i tebdan, armi d acḥal, ḥsbut tura, armi d 2024 ifuk lebni-ines, mi netta yella derrière bac ixdem, donc vraiment ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc,